пайда күрсім көннен, өкін көннен. Не пайда дәтке қуат бекін кеннен. Алайда емханада көз жұмғаннан жақсы еді ғой, майданның өтінділгі. Құрбан ғып жастығымды, жас ғұмырды. Жауымнан жасыр алмай қастығымды. Жанымда аямаған жауларымнан ала жатар едім ғой, жастығымды. Өкінбен, мұңайманды өксімеймін. Өмірім осылаяғы өтшімейлін. Алайда ала сапран тіршіліктің алдында күрес алмай тек сілей. Күнім көріп жүргім жоқ жетім құлдың, бірақ та не бітірдім, не тындырдым. Шөп жинаған ініне суырдайын, әйтеуір тіршілікке бетім бұрдым. Қарасаз, қарашалғын өлеңді өстім. Жыр жазсам, оған жұртым елеңдестің, өлсілер Мұқағали Мақатаев. Өлтір алмас алайда, өліңді ешкім. Туған жер сағындырды келдесіме, өзімге білінді оны көрмесіме. Тағдай тауда өскен тарлан едім, таңылдым емхананың бөлмесіне, кімге білдік береді өлмесіме. О, дәурен, неткен ғажап сүйікті өдің. Жайылған жасыл маңда киіктер, отырған оңашада биіктегі таңғы самал жататын. Сүйіп мені, ойнатып омырауында таң самалын, мен алғаш шыққан күнді қарсаламын. Мәңгілік сол биікте қалып қоймай, несіне бұл тірлікті аңсағамын. Қасқа бұлақ, қасыңнан неге кеттім? Не деген жел айдаған көбелекпін? Еркіндік, еркелікті місе тұтпай, тасқа кеп, өзім-өзім шегелеп.